semua pulau di sekitar Pulau Komodo ada satu pantai yang unik, Pantai Namong. Pantai Namong memiliki pasir berwarna merah muda. Selamat datang di Pantai Merah. Ini namanya Pantai Namong atau sebutan lainnya. Di sini yang pantainya pasirnya lebih merah dari Big Beach. Nah, jadi koral ini pecah oleh empasan ombak. Terus dia nyampur dengan pasir putih. Oh, jadi koral merah ini yang menyebabkan pasir di Pantai Namong ini berwarna pink. Pasir putih dengan gradasi warna merah muda berpadu dengan air laut yang sangat jernih menghasilkan kombinasi pantai yang sempurna. Surga bagi para pecinta snorkeling. Sambil berdiri di bibir pantai, wisatawan juga disuguhi panorama di sekitarnya yang amat elok. Bukit savana berwarna hijau yang menjadi ciri khas Labuan Bajo kian memanjakan mata. Tapi sayang, keindahan Pantai Namong harus dicemari limpahan sampah yang terbawa arus ombak dan terdampar di pinggir pantai. Sangat disayangkan di balik keindahan Pantai Namong yang begitu indah, sampah-sampahnya berserakan di sini. Bang Rudi, ini Ya. sampah-sampahnya datang dari mana? Sampahnya ini datang dari kota sih, dia kiriman. Jadi ketika air naik, sampah-sampahnya itu hanyut terbawa ke pantai. Jadi sebagai wisatawan kita harus bagaimana nih Bang? Salah satu caranya kita bisa mulai dari diri kita sendiri sih. Jadi ketika kita melihat sampah, kita bisa ambil, nggak usah banyak-banyak, semampu kita aja. Oke, yuk kita coba ambil semampu kita ya. Karena Sang Maha Pencipta sudah begitu baik menciptakan alam sedemikian rupa, waktunya manusia untuk menjaganya. Jika semua manusia peka terhadap lingkungannya, bayangkan betapa indahnya dunia. Dari Pantai Namong, kami pun melanjutkan perjalanan menuju ke pulau yang menjadi destinasi favorit, Pulau Padar. Saat ini saya dalam perjalanan untuk menuju ke Puncak Padar. Ketinggian dari Puncak Padar ini kurang lebih 150 meter dari permukaan laut. Medan yang saya lalui cukup sulit karena tingkat kemiringannya cukup tinggi. Apalagi saya naik di siang bolong, matahari sangat terik, tapi saya tetap semangat karena di puncak sana pemandangannya sangat menakjubkan. Keindahan pemandangan dari puncak Bukit Pulau Padar menjadi daya tarik utama. Namun untuk mencapai puncaknya dibutuhkan perjuangan. Meski cukup melelahkan, trekking di Pulau Padar terasa menyenangkan. Wisatawan disuguhi panorama yang begitu indah. Jadi tips bagi wisatawan yang ingin berkunjung ke Pulau Padar, jangan gunakan sandal. Seperti yang saya lakukan. Jangan. Sesekali saya menengok ke belakang untuk melihat sudah berapa jauh saya melangkah, sambil menikmati pemandangan yang ada. Ini baru salah satu titik untuk melihat keindahan Pulau Padar dan masih ada titik lainnya yang lebih tinggi di mana kita bisa melihat keindahan Pulau Padar yang lebih spektakuler. Dari atas bukit ini wisatawan disuguhkan panorama pertemuan antara Selat Sape, Laut Sau, dan Laut Flores. Eksistensi Pulau Padar mulai tersohor sejak tahun 2014. Saat wisatawan mulai mengunggah fotonya di Pulau Padar melalui media sosial. Saya pun tak mau ketinggalan untuk berfoto di Pulau Padar. Terbayar lunas perjalanan saya untuk menuju ke Puncak Padar. Dari atas ini saya bisa melihat pemandangan yang begitu spektakuler.
Tidak heran kalau Pulau Padar ini menjadi salah satu destinasi favorit wisatawan saat sailing komodo. Jadi kalau sailing komodo jangan lupa berkunjung ke Pulau Padar. Keindahan pulau-pulau di Flores memang amat mempesona. Disinilah Sang Maha Pencipta mengkreasikan lukisan alam yang begitu sempurna. Jajaran bukit eksotis berwarna hijau kecoklatan, ditambah bentang pantai berpasir putih hingga merah muda yang berpadu dengan gradasi air laut, serta keindahan alam bawah lautnya yang selalu memanggil para penyelam untuk datang kembali. Dan tak lupa tentunya pesona sang primadona, komodo. Metro TV, knowledge to elevate.